Lecture today is about hemodynamic disorders. Okay. يعني abnormalities in the hemodynamic of blood. Okay. Blood flow, movement, okay, accumulation and so on. يعني disturbances in the hemodynamic, okay, function. خربطة بالهيموديناميكية مال blood. Okay. Now this is the outline of our lecture, but we will not cover this lecture. We need more than one part to cover it. Okay. So let's start with the first part اللي هو ال edema. So what is an edema? So edema refers to pathological accumulation of excessive fluid in tissue spaces. So edema is a pathological accumulation of excessive fluid in tissue spaces. Okay. In which topic we talked about edema previously? We called edema seen in which topic we talked about edema? Chronic inflammation or بالضبط بال inflammation. شنو اسمك عيني؟ احمد راد. عافية. طبعا يعني الصوت ناصي فاني ما ميز يعني. Okay احمد راد، عشت ايدك عيني. تمام. So in inflammation there will be an edema بالضبط. So what is an edema? Edema is abnormal pathological collection of a fluid in tissue spaces. Okay. What is anasarca? Anasarca is severe generalized body edema. Okay. What is ascites? Ascites يعني collection of a fluid in peritoneal cavity. This is ascites. So, this is ascites. Okay. So this patient, okay, have abnormal collection of fluid in abdominal or peritoneal cavity. So we call it ascites. So this child have an abnormal edema, يعني swelling, يعني abnormal collection of a fluid. Okay, here in the abdominal cavity, we call it ascites. So, what is hydrothorax? Hydrothorax or pleural effusion, it means collection of a fluid in the pleural cavity. What is pericardial effusion? يعني collection of a fluid in peritoneal cavity. طلاب, as I said, what is effusion? Effusion, any idea about effusion? This term, effusion. Collection fluid in the body cavity. Body cavity بالضبط. يعني شنو اسمك عيني؟ أحمد. أي عافية، كل الزين. So effusion is a general term indicate collection of a fluid in a body cavity. Could be pleural, could be peritoneal, could be pericardial. So in this slide, we understand the definitions related to edema. So edema is abnormal pathological collection of a fluid. When it is generalized, يعني all body, we call it anasarca. When it is just in the peritoneal or abdominal, we call it ascites. When it's in the pleural, we call it hydrothorax or pleural effusion. When it's pericardial, we call it pericardial effusion. طلاب، هذا ال slide شرحنا على ال edema. شنو هي ال edema؟ ال edema يعني تجمع السوائل بأماكن بالجسم. Okay. لما تكون anasarca يعني كل الجسم بسوائل زايدة تتجمع بالجسم. يعني هذا ال patient عنده end stage heart failure or renal failure, we will see. يعني عنده مشاكل بالقلب أو بالرئة أو بالكلى تجمع بها السوائل. عندنا ال ascites مثل هاي الحالة تجمع السوائل بال abdominal or peritoneal cavity، تجمعت السوائل ببطنه هذا، okay، صار عنده انتفاخ سوائل، فاحنا نسميها ascites. اذا انجمعت بصدره يعني ب pleural cavity، نسميه hydrothorax or pleural effusion. اذا تجمعت بحول شغاف القلب pericardial، نسميه pericardial effusion. وال term effusion هو تجمع السوائل بال body cavity. زين، this edema could be transudate or could be exudate. Transudate is a thin or serous protein poor fluid. You remember the serous inflammation when we said it's an example of protein poor fluid، يعني transudate. Okay, seen in heart failure or nephrotic syndrome. طلاب، you don't need to mention these numbers, just you have to know low specific gravity و low protein concentration, full stop، خلاص. ال exudate هي opposite، هي protein rich fluid seen in inflammation when there is an increase بال vascular permeability to large substance، ال protein، و it have high specific gravity or high protein concentration, full stop. I repeat, now this fluid، edema fluid, okay, could be transudate, could be exudate. What are the differences? طلاب، write down, very important, the differences between the transudate وال exudate. So the transudate is a protein poor fluid seen in heart failure or nephrotic syndrome. Nephrotic syndrome هو we will study that، هو disease in kidney. Okay, we will see that. The other point, the transudate have low specific gravity و low protein concentration. ال exudate هو ال opposite، هو protein rich fluid. Okay, seen in inflammation when there is an increased vascular permeability, it have high specific gravity و high protein concentration, full stop. طلاب، هاي كلش مهم، المقارنة بين transudate و exudate جدا مهم. ال transudate هو protein poor fluid، بقليل بروتين و low specific gravity مالته low، ما تحتاج تحفظون الارقام. ال transudate نشوفه بحالات عجز القلب heart failure ومرض بالكليه يسموه nephrotic syndrome. بالنسبه لل exudate، هو ال fluid هنا يكون protein concentration عالي ويكون شو اسمه specific gravity عالي، ونشوفه بالالتهابات بال inflammation, full stop. هاي مقارنه جدا مهمه، comparison between transudate and exudate is very important. Now, just I want to remind you, here is the artery end, here is the venous end, and here is the capillary. So the net flow of a fluid at the artery, from the artery to the interstitial space or to the extravascular space. And this is due to the effect of the hydrostatic pressure. This is due to the hydrostatic pressure. In the venous side, the fluid وال waste product will pass from outside to inside the blood vessel. This is by effect of a plasma colloid osmotic pressure. So, طلاب، you have to know that at the artery side, the oxygen, okay, وال nutrient وال fluid will pass from the artery to the outside by effect of hydrostatic pressure. What is hydrostatic pressure? Is the pressure of blood on its wall. Pressure of blood on its wall. At the venous side, CO2 وال waste product will pass from outside to inside via the plasma colloid osmotic pressure. This depends on protein concentration. Excess amount of fluid will drain through the thoracic duct to the subclavian vein to the heart. So طلاب، you don't need to memorize these numbers. خلاص. طلاب، هنا بس أريدك تعرف هاي الملاحظات. بالجانب ال artery الشرياني. الدم والاكسجين راح يطلع من خلال ال hydrostatic pressure، هذا الضغط، ضغط الدم على الوعاء الدموي، وراح يرجع ال CO2 وغيرها الى ال vein عن طريق يسموه ال plasma colloid osmotic pressure. هذا الضغط يعتمد على ال protein concentration، والقسم الزائد من السوائل راح يرجع بال thoracic duct، okay، through the lymphatic، okay، بال lymph الى القلب. خلاص، الارقام البقيه اللي تحفظها، تمام. Now, what are the causes of edema? Why there will be an edema? ليش يصير عندنا انتفاخ؟ Okay، يعني انتم تشوفون يعني مريض مثلا هسه هذا المريض، إيه؟ هذا المريض، تشوفون مريض هذا منتفخه رجله، okay، يعني edema، swelling، okay. ليش يصير عنده هيجي؟ Okay, why there will be leg edema? Why there will be abdominal edema? Why there will be abnormal collection of fluid? We will see. Number one, increase بال hydrostatic pressure, especially in right ventricular failure, means the heart failed to pump the blood that it received from the right atrium. This causes accumulation and reflect back of blood into the systemic veins, so an increased systemic venous pressure leading to generalized chronic venous congestion. So now I am talking about causes of edema. Why there will be edema? Why there will be swelling? Number one, heart failure. Number one, right side heart failure. So when there is right side heart failure, ال right side heart failure يعني ال right atrium وال ventricle will fail to receive the blood from where? From the systemic. So this will lead to collection of blood in the organs just before the heart، اللي هو mainly liver. So there will be an increase in blood volume inside the blood vessels, including the liver and all other tissue before the heart. So number one, I am talking about right side heart failure. Right side heart failure. So here is the right side heart failure. The right side of the heart failed to receive normally the venous blood. So there will be large amount of blood stay before the heart. The heart cannot receive normally the blood because there is failure here. So there will be an increase in the blood volume. Number one, an increase in the blood volume. This will lead to an increase in hydrostatic pressure. Next, there will be edema. So main organ will be affected by right side heart failure, liver, abdominal, lower legs. So from this slide, you have to memorize the followings. Right side heart failure patient will have enlargement of liver, ascites, what's ascites? Collection of fluid in abdominal cavity, or bilateral leg edema, swelling in the leg. This is right side heart failure. I repeat. طلاب, now I am talking about causes of edema. Number one, heart failure. Right or left. When there is right side heart failure, يعني ال right chambers fail to receive normally the blood. So there will be a large amount of blood will stay before the heart. Why? Because the heart unable to receive the normal amount of blood. So there will be an increase in blood volume in the organs and tissue before the heart, mainly in liver وال abdominal viscera. So there will be an increase in blood volume. Next step, an increase in hydrostatic pressure. Next step, edema. So we will see in right side heart failure enlarged liver, ascites, and bilateral leg edema. So that's why once you see a patient with leg edema, you put in your mind, this is heart, could be right side heart failure. The left side heart failure يعني ال heart fail to receive the blood from the lung. Why? Because normally the venous blood will pass to the right atrium, right ventricle, pulmonary artery to the lung to be oxygenated, go back through the pulmonary vein to the left atrium, left ventricle, then push to the aorta. When there is left side heart failure, so the heart will fail to receive normally the blood from where? From the lung, as you can see by this arrow. So there will be an increase in the blood volume where? In the lung. So now I am talking about the second cause of edema اللي هي left side heart failure. Normally the blood pass from the lung through the pulmonary vein to the left atrium. When there is failure here in this side, so the heart cannot receive normally the blood. So there will be an increase in the blood volume in the lung. So what we will see? This is a patient with left side heart failure. The problem in lung. So there will be number one, an increase in the blood volume in the lung. Next, an increase in hydrostatic pressure. Next, edema. So the patient will have edema in the lung. And the patient will have طبعا ال clinical presentation. Usually, what you have to know is the following. Usually cough, okay, and crackles and dyspnea. So what is cough? Cough, okay, you know cough. Crackles is the sound of air and bubble, يعني air and fluid, okay, you know exactly as in once you have mixture of air and fluid, okay, this is crackles, okay, طقطقة. And dyspnea يعني shortness of breath, difficulty in breathing. Why? Because there is edema, fluid in the lung. So I repeat, now I am talking about causes of edema. Number one, right side heart failure. When we have patient with right side heart failure, it means that the heart in the right side fail to receive normally the blood from the organs or tissue just before the heart, mainly liver. So in right side heart failure, we will see enlargement in liver, ascites, collection of fluid in abdominal cavity, and leg edema. Okay? So this is right side heart failure. Left side heart failure, the heart fail to receive the blood from the lung. So there will be venous, there will be an increase in blood volume inside the lung. Then an increase in hydrostatic pressure, then edema. So clinically, the patient will present with problem in the lung. Okay, يعني what a problem in the lung? يعني cough, okay, and dyspnea, يعني shortness of breath, okay, cough, dyspnea, shortness of breath, يعني difficulty in breathing, و crackles. Crackles is the sound indicate the mixture of air and fluid. طلاب هسه أنا حكيت على الأول سبب إلى تجمع السوائل بالجسم اللي هو ال heart failure، عجز القلب. عندنا right وعندنا left. من يكون عندنا patient عنده right side heart failure جهة اليمين، القلب ما راح يقدر يستلم الدم بصورة صحيحه من ال organs، من ال systemic organs، من اعضاء الجسم. لذلك راح تتجمع السوائل وال blood بالكبد وال abdomen. زين، من راح يزيد السوائل هنا؟ ليش؟ لانه ما راح تقدر ترجع بصورة طبيعية الى القلب. ليش؟ لانه اصلا المريض عنده عجز بالقلب بالجهة اليمين. القلب ما راح يقدر بصورة مضبوطة يستلم الدم، لذلك راح يبقى الدم فائض بالكبد وبالبطن. راح نشوف هذا ال patient عنده enlargement بال liver و ascites، تجمع السوائل بالبطن، وعنده تجمع السوائل بقدمه bilateral الاثنين. هذا ال right side، الجهة اليمين. من ال patient عنده عجز بالقلب بالجهة اليسار، تعرفون normally ال blood راح يجي من الرئة الى القلب. من عنده عجز بالجهة اليسار معناها القلب عاجز عن استلام الدم بصورة صحيحه من الرئة الى القلب، لذلك راح يصير عندنا فائض بالدم وين؟ بالرئه. فراح يكون عندنا increase، ازدياد حجم السوائل والدم بالرئه راح يؤدي الى increase بال hydrostatic pressure، بضغط الدم، وبعدين راح يصير عندنا edema، تجمع بالسوائل. العلامات السريرية مال هذا المريض راح يجينا عنده cough وعنده crackles. شنو crackles؟ crackles هاي الفقاعات، يعني طقطقه، لانه صار عندنا خليط بين السوائل وبين الهواء. وراح يجينا dyspnea. شنو dyspnea؟ dyspnea يعني صعوبة بالتنفس. okay؟ لذلك هاي علامات عجز القلب بالجهة اليسار، وعجز القلب بالجهة اليمين هاي. تمام؟ زين، بالسماعه، okay، راح نقدر نسمع هاي تجمع السوائل، ال crackles بالجهة يعني السفلى من ال lung. So by auscultation by stethoscope we can hear the crackles at the base of lung. Okay, why? Okay, in this patient, okay, this patient have left side heart failure. Okay, now by stethoscope، بالسماعة، we will listen to the sound of air by like this، بال inspiration و expiration movement of air. Okay, so we will hear يعني there is crackles، طق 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 طق، يعني عينا هاي ال sound مال بالنرجيله. Okay، طق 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 طق، mixture of air and fluid. Why؟ لانه هذا ال patient عنده left side heart failure، لذلك تتجمع السوائل وين؟ بالرئه. وراح يسمع الدكتور اكو سوائل متجمعه من خلال الخلط بين الهواء وبين السوائل. وين راح تتجمع السوائل بالرئه؟ هنا بهذا ال patient هيك وضعه، هو قاعد وعنده عجز بالقلب بالجهة اليسار، وين راح تتجمع السوائل؟ بالجهة العليا لو الجهة الوسطية لو الجهة السفلى بالرئه؟ السفلى. إيه مضبوط، عاشت ايدك. شنو اسمك عيني؟ وردة عماد. بالضبط. ليش at the base of lung؟ ليش بالجهة السفلى؟ ليش؟ يعني من قريب ال edema. هي بالضبط، هاي كلش واضح هنا، انا دا اشر بالسهم. هذا ال fluid، اذا المريض قاعد راح تتجمع ال fluid هنا، السوائل. ليش؟ اي هو صح edema، انت جاوبتي صح، بس يعني السؤال الثاني، ليش بال base of lung؟ ليش راح تتجمع السوائل باسفل الرئة؟ نتيجة وجود ال cavity اللي هو pleural cavity يعني. Okay، شكرا، يعني انت جاوبتي مضبوط، يعني ان شاء الله اسمك موجود، بس بعد الشخص الاخر ما سمعت صوته. نتيجة وجود cavity يعني هو ال pleural cavity، يعني راح يفصل ال lung عن الحجاب الحاجز. Okay، هو ممكن يتجمع بال pleural cavity، عاشت ايدكم، وممكن يتجمع بال lung، مضبوط هاي السوائل. بس ليش، انا سؤالي ليش بال base of lung؟ ليش يعني هسه هذا المريض قاعد راح تتجمع السوائل هنا، ليش؟ عفي عليك، عفي عليك احمد، بالضبط. هو effect of gravity. بالضبط، هو بالجاذبيه ال fluid راح it will be accumulated within the base of lung because of gravity. Okay, if the patient is in supine position، يعني lying down, so in this condition، يعني هسه انا اعطيكم مثال، okay، هسه انتم يعني لا سمح الله اذا خلينا نحكي شوي بالعربي بعدين بالانجليزي، او خلينا نحكي بالانجليزي اول شيء. So if we have a patient, okay, with left side heart failure, okay, now this patient, usually you notice this patient need more than one pillow or he ask you to raise his head, okay، يعني حتى ال bed, raise his bed, okay، يعني why? To be in semi sitting position, okay. Why? Because he will feel of dyspnea because of effect of gravity. If he sleep, okay, or in supine position, the fluid will be distributed all over the lung and he cannot breathe well. So that's why he need to sleep in semi sitting position, okay. المريض اللي عنده عجز بالقلب بالجهه اليسار، يعني تشوفه انت ما يقدر ينام على مخده واحده، يحتاج اكثر من مخده، او مرات يقول لك ارفع لي السرير مالتي، ليش؟ لانه ما يقدر يتنفس، لانه ال fluid راح يتجمع بصوره كامله على يتغطى كل الرئه وما راح يقدر يتنفس، يختنق. لذلك يقول لك ارفع مالتي السديه او ارفع مالتي المخده، اكثر من مخده، على مود يكون بس تجمع السوائل بمنطقه واحده ب effect مال gravity جوا، وهو يقدر يتنفس شويه احسن من النومه، لذلك ما يقدر ينام خطيه. طلاب، now any question, any point till now? Okay. So once you see a patient with dyspnea, okay, cough, crackles, طبعا usually ال sputum هو frothy white mixed يعني ويا fluid, okay, you think this is left side heart failure maybe. If you notice the patient, okay, يعني breathe well, no problem respiratory system, but he have leg edema, bilateral leg edema and abdominal cavity swelling, this could be right side heart failure. نشوف مريض يعني عنده مشكله بالتنفس، تفكر بعجز بالقلب بالجهه اليسار. نشوف مريض عنده انتفاخ برجله، تفكر انه هذا عجز بالقلب بالجهه اليمين. ممكن، بس اكو هوايه اسباب اخرى، بس احنا بدنا نعطي يعني possibility clinical differential diagnosis. The second cause of edema هو decrease بال plasma colloid osmotic pressure. As I said, okay, this pressure depend on protein. Whenever there is reduction in protein in the blood, there will be decrease بال plasma colloid osmotic pressure, there will be edema. يعني normally there is no protein in urine whenever patient with nephrotic syndrome. What is nephrotic syndrome? As I said, هو disease بال kidney. Those patient will have a protein will pass in urine. So loss of protein. So this will lead to decrease plasma colloid osmotic pressure, will lead to edema. The second هو liver disease, example cirrhosis. As you know, cirrhosis هو fibrosis, scar of the liver. يعني the function of the liver in protein production will be decreased. So this will lead to decrease plasma colloid osmotic pressure, will lead to edema. So ك summary, second cause for edema هو decrease بال plasma colloid osmotic pressure. As I said, this pressure depend on protein concentration. Whenever there is reduction in the protein, there will be reduction in the plasma colloid osmotic pressure, there will be lead to edema. Now, two diseases. Number one, disease بال kidney. Number two, disease بال liver. You know, normally there is no protein in urine. When there is disease in kidney, we call it nephrotic syndrome, there will be loss of a protein in urine. So there will be reduction in the protein in the blood, so there will be lead to edema. The second, you know, the main source of a protein هو liver. When we have a patient with liver failure or cirrhosis, so there will be reduction بال protein production, so there will be edema formation. طلاب، السبب الثاني لل edema هو reduction، نقصان بال plasma colloid osmotic pressure. هذا الضغط من النوع ال colloid يعتمد على البروتين. لما يكون عندنا البروتين يقل بالجسم، okay، لما البروتين عندنا يقل بالجسم، مثلا بحالات الامراض الكليه، تعرفون طبيعيا ماكو بروتين بالادرار. لما يكون عندنا بروتين يخرج بالادرار، بالبول، okay، معناه اكو حاله مرضيه، وهذا نسميه nephrotic syndrome. هذول عندهم خلل بالتصفيه مال البروتين. من راح يخرج البروتين من الجسم راح يؤدي الى نقصان بال plasma colloid osmotic pressure، راح يؤدي الى edema. السبب الثاني هو مشاكل بالكبد. تعرفون الكبد هو المصدر الرئيسي الى صناعه البروتين. لما يكون عندنا مشكله بالكبد، example cirrhosis، يعني تليف الكبد، okay، هنا الكبد ما راح يسوي بروتين، لذلك راح يؤدي الى نقصان بالبروتين، راح يؤدي الى decrease plasma colloid osmotic pressure، راح يؤدي الى edema. ال third cause for edema هو lymphatic obstruction. تذكرون، you remember I said here ال lymphatic هي drain excess amount of fluid through the thoracic duct to the subclavian vein to the heart. So this is the lymphatic. When there is block to the lymphatic, there will be edema. طلاب، هذا ال lymph، إذا أكو انسداد بمجرى ال lymph راح يؤدي إلى edema. The other cause, sodium retention, because when there is retention of sodium, there will be retention of water, so there will be edema. Lastly, you remember بال inflammation, as Ahmed said, it's one of the important cause for edema when there is increase vascular permeability. So, enumerate causes of edema. Number one, increase hydrostatic pressure seen in right side heart failure or left side heart failure. Number two, decrease the plasma colloid osmotic pressure seen in kidney disease, nephrotic syndrome, or liver disease, example cirrhosis. Number three, lymphatic obstruction. Number four, sodium retention. Number five, inflammation. So these are the causes of edema. Now, how we will examine an edema؟ طلاب. Now, if you have a patient and he asks you, "Doctor, do I have an edema or not?" Just يعني especially those obese. إذا واحد سمين وعنده شحوم ويقول لك أنا دا أحس نفسي جسمي يعني بيه سوائل، يعني شلون تفحصني؟ Okay, so this is, we call it clinical manifestation of edema. Okay, now here you will طبعا this is the ankle region. Okay, هاي ال ankle region. Okay, this يعني at the lower foot and lower leg وال foot at this junction، هاي ال ankle region. Okay, الكاحل. Okay, so you will apply a gentle pressure for half minute. Okay, and then you release the pressure. You will see pitting edema, depressed area. This need about 15 seconds to go back to its normal state. This means that there is a fluid and the fluid displaced by pressure, and it need 15 seconds to go back to its normal state. Otherwise, if it is fat, there will be no depressed area, no pitting area. Okay, so we examine a patient. طبعا also this is if the طبعا this test done if the patient move. Okay, so the fluid will be collected by gravity to the lower leg. Okay. So you apply a gentle pressure at the ankle region for half minute and then you release. You will see depressed area. It means that there is an edema. It need about 15 seconds to go back to its normal state, which means that the fluid displaced aside. It means there is a fluid. If there is no pitting edema, it means that just this is a fat or other causes. طلاب، شلون تفحص اذا جاك مريض وتتاكد انه عنده سوائل بجسمه لو ما عنده؟ Okay، فراح تسوي تضغط بال thumb، okay، بالاصبع على منطقه الكاحل. طبعا هذا اذا المريض يقدر يمشي، okay، وراح تضغط لمده نص دقيقه وبعدين تشيل ايدك، راح تشوف منطقه يعني مثل حفره صارت. هاي شلون صارت؟ هاي معناها السوائل اللي هي بال subcutaneous tissue و just beneath the skin، يعني السوائل تحت الجلد، راح تروح لغاد وراح تسوي هالحفره، وتحتاج الى 15 second، 15 ثانيه، الى ان ترجع الى وضعها الطبيعي. معناها هنا اكو fluid. لكن بحالات السمنه او other causes ما راح تشوف هاي الخسفه، okay، ما راح تشوف هاي pitting edema. هاي معناها ماكو fluid. اذا تشوف هاي pitting edema، هاي ال depressed area، معناها اكو fluid، يعني موجود السوائل. اذا ماكو معناها ماكو. Okay, now if we have a patient is bedridden، يعني the patient old age cannot move, where you will do this test? اذا عندنا مريض ما يقدر يتحرك وما يقدر يمشي ولا يقدر يقعد، احنا قلنا بال gravity راح السوائل تتجمع يعني بالاطراف السفلى. اذا هو نايم وما يقدر يتحرك ولا يقدر يمشي، how you can do this test? شلون تسوي له الفحص اذا هو بس نايم؟ على يا منطقه راح تسوي الفحص؟ بال feet. هاي ال feet اذا هو يقدر، if he can move, okay, but if he or she cannot move, just supine position، يعني just bedridden، بس نايم بالفراش، وين راح نسوي الفحص، ال test هذا؟ Duodenum. شلون؟ Duodenum area. يعني وين صايره هاي؟ Where it's located? Abdominal region. ها، abdominal؟ لا لا لا، مو abdominal, okay. Doctor, the posterior regions of the body, بالضبط. Like the thighs. بالضبط، the posterior region، ال sacrum، ال back، بالضبط، ال sacrum or the back, yes. لأنه هو نايم، he is in supine position, he is bedridden, okay, so we will apply gentle pressure at the sacrum or at the back of the patient, okay. This is the site of fluid accumulation. Thank you very much. So now we finished edema. Any question, any comment, any point not clear for edema? Now we have a few minutes to finish our lecture. No question? Okay, الحمد لله، يعني it's clear. Okay. Now, what is congestion? What is hyperemia? Both of them means increase the blood volume in certain part in the body. Okay, hyperemia and congestion. Hyperemia and congestion, increase in blood volume. Okay, now this is a general definition. Now, what are the main differences, okay, in hyperemia and congestion? Okay, Doctor, you said both of them are increase in blood volume. What are the differences? Now, the hyperemia is active. The congestion passive. The hyperemia is artery dilatation. The congestion is venous dilatation or abnormalities بال flow. ال hyperemia example هو ال exercise or fever or inflammation. ال congestion. هو when in example in heart failure, okay, when there is impaired to the venous flow. Okay, this is hyperemia in artery. There will be. Sorry, doctor, just got a question. Yes. By passive and active, by active you mean that it requires energy to build up, and by passive it just occurs naturally in the body without energy consumption. But yeah, basically, absolutely, you are correct, 100%. Yes, active, it means there will be increase بال blood volume, increase بال heart rate, increase بال diameter of the artery. Yes, in cases of passive, like this in the vein, there will be it is not need energy, just there is a block to the outflow of the vein. There will be dilatation of the blood vessels at the vein site, so it is passive, not active. بالضبط. So doctor, arteriosclerosis could be a congestion. Yes, arteriosclerosis. Yes. Okay, it may lead, بس usually arteriosclerosis, okay, يعني there will be narrowing in the blood vessel, okay, movement of the blood, okay. Here in this situation, we call it يعني mixture. It's seen in artery, but the main cause, it is not active. Yes, in this condition is impairment with blood flow. Yes, it is usually in artery, okay. It is usually in artery, but not in every case. Your example is very good. Your example, when there is atherosclerosis or arteriosclerosis, there will be impairment to the flow. Yes, there will be an increase in blood volume just to the level before the obstruction or of the narrowing. Yes, in this condition, we call it passive process. Yes, you are correctly right. But here we are talking about active hyperemia, يعني exercise, يعني fever, يعني inflammation. Yes, but your example is an exceptional example. Yes, we see impaired artery flow, okay, and it is not an active process. Yes, you are correctly correct. Thank you so much, doctor. Hello, Ahmed. So ال artery, as I said, sorry, ال hyperemia, as I said, is usually seen in artery. It is usually an active process. It is usually there will be an increase in blood volume, okay, seen in exercise, seen in fever, seen in inflammation. While ال congestion, it's a passive process. It's just there will be impaired to the flow, impaired to the flow, okay, usually seen in the vein, okay, example in cases of heart failure, okay, when there is impaired to the normal flow of the blood, so there will be a dilatation of the vein. So let's go, يعني let's to make ال example more easier for you. What is an active, what is an passive? Okay, as an Ahmed said, ال hyperemia, يعني for example, let's give an example. For example, if now I ask يعني all of you, including me, to leave the computer or the iPad or whatever the device that you are يعني hearing me and see the lecture, and go to any site يعني far from you for about يعني less than يعني 200 meter and come back, okay, to your computer within 2 minutes. Or if we are in a class, okay, now, and I ask you to go, for example, to the for example, if you are in the hall number 6 or 7 in the old building, and I told you to go to the new building of the our college and come within 2 minutes. Now you will knock for the door and you will open the door, okay, and or you will do an exercise. You will be as there will be sweating, there will be an increase in heart rate, there will be an increase in respiratory rate, there will be your face is flushy red. This is the active process, okay? This is hyperemia, يعني an increase بال blood volume due to an increase بال heart rate due to an increase. So we see this in fever, we see this in exercise, we see this in an inflammation. The opposite, congestion, لا. In congestion, there will be impaired to the flow. Okay, example in heart failure. So this is the best way to memorize this, as simple as that. So طلاب، هنا أنا أحكي على ال congestion و hyperemia، هم اثنيناتهم معناها increase بال blood volume, okay, in certain part of body or tissue، لكن اكو اختلافات اخرى. طبعا بالمناسبه، this is very important to know the differences, okay? الاختلافات مهمه. ال hyperemia هو active و usually ب artery، ومثال إلها ال fever، انت ترتفع حرارتك او تسوي exercise بالرياضه او بحاله ال inflammation, okay? راح يصير عندنا توسع بالوعاء الدموي, okay? وين؟ بال artery, okay? وراح يزيد بضربات القلب وراح نشوف المنطقه حمراء. ليش؟ لانه increase بال blood volume. هاي كلها نسميها hyperemia. So ال hyperemia is active, seen usual بال artery، و example عليها ال fever وال exercise وال inflammation. ال congestion بالعكس، هي passive, okay? يعني مو active، هي passive. ليش؟ لانه هنا راح يصير عندنا يعني خلل بعمليه مرور الدم بصوره صحيحه، مثلا بال heart failure، يعني هو اصلا عندنا القلب يعني عاجز عن استلام الدم بصوره صحيحه، فراح يصير عندنا تجمع الدم وين؟ مثلا بالرئه او بالكبد، فهاي نسميه congestion, increase بال blood volume، و usually هو بال vein و usually هو passive, okay? و example عليه heart failure. Any question, any comment regarding definition of lung, sorry, of congestion or hyperemia or edema? No, doctor, thanks. Okay, you feel tired or we will continue? No, stop. Okay. تمام طلاب. Now, next lecture, إن شاء الله, we will continue lung congestion. If you and we have also time. If you have any slide not clear, if you have any question, if you have any comment, I am ready to answer إن شاء الله. أي سؤال طلاب، أي موضوع، يعني طبعا هذا اللي حكيناه، يعني بس اللي شرحته أنا مطلوب، تمام؟ يعني وش اسمه، واكو هواي تعاريف واكو هواي definition كلش مهمه اللي قلت عليها اني، واي شيء عندكم اني حاضر. Any question? ماكو اي سؤال؟ يعني حكيت ويا احمد ممثل المرحله، احنا ان شاء الله راح يكون عندنا quiz على اساس بعد يعني 2/1، بس قالوا عندكم امتحان pharmacology، فاحنا راح ناجله بعد الاسبوع اللي، يعني مو الاسبوع اللي مال 2/1، اللي بعده. راح يكون عندنا quiz بال inflammation وال repair، هو quiz شويه كبير، يعني نتاجل يعني هاي المره الثانيه، زين؟ يعني فردكم تقرون ال inflammation وال repair، ال hemodynamic ما داخل. الاليه والصيغه ال quiz ان شاء الله راح نتفق عليها بعدين، بس انتم تكونوا متحضرين، يعني هسه عندكم يعني شويه، يعني اذا تقرون شويه شويه. اي سؤال، اي شيء؟ Just I will finish my talk. We will have a quiz after يعني not in the next week. Next week I know that you will have a pharmacology exam. So in the week after that, so in inflammation و repair. تفضل عيني، تفضل. دكتور، عفوا، بس الاسبوع اللي جاي ما عندنا امتحان، اللي بعده عندنا امتحان mid، فاتمنى تخليه الاسبوع اللي جاي. يعني انتم الاسبوع اللي مال 2/1 ما عندكم امتحانات؟ لا، الاسبوع اللي 2/1 امتحانات، الاسبوع اللي بعده عندنا امتحانين، يوم السبت امتحان ويوم الثلاثاء امتحان، اللي هو يصادف 8/1 و11/1. هذول midterm؟ اي، ال mid. اليوم 8/1 عندنا مايكرو، ويوم 11/1 اعتقد عندنا pharma. اما الاسبوع اللي جاي واحد ما عندنا امتحان pharma mid. يعني تأجل؟ اي، تأجل. مو تمام. يعني. ايه okay، زين، شو اسمه، هذا ال mid الامتحان مال microbiology يعني هو عملي ولا نظري؟ ما لا، عملي. اه، العملي، تمام، okay. فانت براحتك دكتور، يعني اذا تخليه اسبوع على اخر يوم اربعاء او يوم خميس، يعني بيوم عطله، يعني احنا ما عندنا مانع. تمام، okay، بعد انا خليت اتفق ويا احمد ممثل المرحله وهو يعطيكم خبر احسن. تمام، ان شاء الله على راحتك. شكرا شكرا، تسلم لي على الملاحظه، عشت ايدك. إيه. okay طلاب، no question؟ okay، يلا يعني خذوا راحتكم، شكرا، thank you. Thank you دكتور. مرحبا، اهلا وسهلا. دكتور. ها عيني، ها عيني. دكتور، بس بالنسبة للامتحان الإلكتروني لو حضوري؟ والله بعد اخلي احكي ويا العماده والممثل، ما راح اعطيكم خبر ان شاء الله، بس انتم استعدوا. لا، يعني هو الامتحان الأسبوع القادم الإلكتروني لو حضوري؟ هو بعد يعني بعد ما نقرر، والله احنا عبالنا بعد اسبوعين بعدين نقرر، بس هسه احكي ويا احمد. دكتور، يا ريت إلكتروني، يعني احنا جاي نقرأ إلكتروني، ما يصير حضوري، احنا يا ريت إلكتروني. تمام، يعني اتفق ويا احمد واعطيكم خبر ان شاء الله. اي والله اتمنى إلكتروني. تمام يعني، تمام يعني، تمام.